L'écopelouse, le gazon à son plus simple. L'écopelouse du jardinier paresseux, le seul entretien qu'elle reçoit est la tonte. Vous pensez installer un gazon chez vous, mais ne tenez pas nécessairement au verre de golf bichonné dont l'industrie du gazon fait la promotion, avec ses sempiternelles graminées fines tondura comme un tapis. Ni à payer une fortune pour le gazon en rouleau, pour les engrais pour le nourrir ou pour les traitements sans fin qui l'accompagnent. Pourquoi ne pas opter pour un gazon plus naturel, composé de différents végétaux, dont plusieurs que des jardiniers plus méticuleux considéreraient des mauvaises herbes? On pourrait l'appeler gazon naturel, pelouse à vache, c'est comme cela qu'on l'appelait dans mon enfance, mais la tendance actuelle est de l'appeler écopelouse. Pour commencer à zéro pour obtenir un gazon naturel, fauchez ce qui y pousse naturellement, puis continuez de tondre. Supposons que vous décidez de convertir le champ voisin en écopelouse. Ou encore, votre maison est récemment construite, mais aucun gazon n'a jamais été installé et maintenant, le terrain foisonne de grandes herbes disparates, un mélange de graminées et herbacées non graminoïdes. Que faut-il faire? Avec une débroussailleuse, on ne fait qu'une bouchée des herbes hautes. Pour commencer, il faut faucher les grandes plantes présentes. Une tondeuse déchiqueteuse peut suffire à la tâche si on y met un peu d'effort, mais si l'herbe est très dense ou s'il y a des arbustes mélangés aux herbacées, mieux faut louer une débroussailleuse pour le faire. Laissez les rognures sur place, elles aideront à nourrir le sol. Après le fauchage initial, il suffit de continuer de tondre ce qui repousse. Avec le temps, les plantes qui ne sont pas capables de tolérer une tonte fréquente disparaîtront et céderont la place aux plantes que la tonte ne dérange pas. Ainsi, assez rapidement, les graminées et le trèfle blanc commenceront à dominer accompagnés un mélange d'autres plantes basses que, autrefois, on aurait appelé mauvaises herbes, plantain, lierre terrestre, pissenlit, etc. Souvent aussi des plantes ornementales des plates-bandes voisines viennent embellir l'écopelouse, bugles rampantes, herbes aux écus, sédum, acre, thym, violette, etc. Oui, une écopelouse peut fleurir aussi. Mélange de semences à gazon à entretien réduit. S'il y a des secteurs faiblement habités de végétaux dans votre nouvelle écopelouse, achetez des semences à gazon ou de trèfle blanc et étendez-les dans ces emplacements. Cette tâche bouche-trou se fait de préférence à l'automne, fin d'août au mois de septembre, sinon au printemps. Vous pouvez utiliser à cette fin des mélanges à gazon à entretien réduit spécialement conçus pour nécessiter moins de tonte. Pour convertir un gazon déjà établi, il est encore plus facile de convertir un gazon établi en écopelouse. Il suffit de le tondre, tout simplement. Il contient probablement déjà quelques plantes que vous jugiez indésirables. En bien, à partir du moment où vous choisissez de faire une écopelouse, cessez de voir ces plantes comme des mauvaises herbes. Désormais toute plante qui tolère la tonte aidera à créer le milieu plus équilibré qui est le gazon naturel. Entretien d'une écopelouse. Un gazon naturel contient des graminées, mais aussi du trèfle, des plantains et, oui, même des pissenlits. Tondez à environ 7,5 cm de hauteur quand le gazon devient trop haut à votre goût. Voilà le seul entretien. Nul besoin de fertiliser, d'arroser, d'enlever les rognures, d'aérer, de traiter aux herbicides et aux pesticides, etc. Laissez tout ça aux maniaques du gazon parfait. Deux exceptions à peu près. La seule plante basse qui n'a pas sa place dans un gazon naturel est le chardon. Si j'étais vous, j'enlèverais quand même de mon écopelouse, en les arrachant, les plantes à feuillage piquant. Généralement, il s'agit de chardon, car c'est quoi le but d'un gazon sinon de pouvoir se prélasser nu-pied sur votre propre tapis vert? Mais vous pouvez laisser toute autre plante qui s'y installe pousser et proliférer à son goût. Et si vous avez de jeunes enfants qui joueront sur votre gazon naturel, enlevez toute roche ou extrémité de branche qui jaillit du sol, et ce, pour ne pas qu'ils trébuchent en courant. Remplissez les trous laissés de terre. Vous pouvez semer des semences de gazon à entretien réduit ou de trèfle blanc sur la terre de remplissage pour le faire verdir l'emplacement plus rapidement. Ou attendre que Dame Nature expédie des plantes pour la combler. Ce pauvre souffre du trouble obsessionnel compulsif du gazon parfait. Mais, s'il vous plaît, ne riez pas de vos pauvres voisins quand vous les voyez s'acharner, s'épuiser et se ruiner à essayer de créer une pelouse composée uniquement de graminées fines de type verre de golf. Ils souffrent sans doute du trouble obsessionnel compulsif du gazon parfait. Une maladie mentale difficile à traiter. Il faut donc les prendre en pitié. Les pauvres n'ont pas encore compris qu'il vaut mieux travailler avec Dame Nature que contre elle. Et tout jardinier paresseux sait que Dame Nature a toujours raison.